Asırlarnı keçip kelgen eñ qadimiy türkiy tili. Hanlar saña secde etken mağrur qırımtatar tili. Tamam bu satırlarınen Riza Fazıl tuvğan tilimizniñ güzelligini ve özgünligini tasvir ete edi. Tuvğan tilimiz aqqında tafsilâtlıca laf etmege vaqıt keldi. Qırımtatar tilinde 37 arif bar, 33 rus tilindeki kibi ve dört arif, bu qırımtatar tiline hususiyetli ve, elbette ki, hususiy olğan ariflerdir. Elbette ki, bu q arifidir. Q, q-h arif birikmesi kibi telâffuz etile, ğ, qattı g kibi telâffuz etile, ñ ve c arifleridir. Şimdi ise elifbemizni ögrenmege vaqıt keldi. Elifbemizde birinci arif, a arifi, qırımtatar tilinde başqa tillerindeki kibi birinci olaraq tura. A arifi sözniñ başında, ortasında ve soñunda turmalı. Misal içün, sözniñ başında a, armut, arif, ayaq. Sözniñ ortasında me, ra, ba, baş, ya, naq, lar kibi telâffuz etile. Sözniñ soñunda ise dımlama, bala ve ana sözleridir. Budır, dostlar, birinci dersimizdir. Nevbetteki derslerimizni qaçırmañız.